Ya Kiabonyoru egotoka ase ebunge eria ya North Mugirango ime ye county ya Nyamira. Ase rituko ria rero nigo gati y'abarandia batano korwa ase ensemo eyio banyara kobekerwa egutwa ase ensemo eyio erio konyara goikerania emeroberi aa ane mono ase ensemo eyio. Batano abwo nigo babekirwe egutwa ase ekanisa ya Kerenda Smile Seekers eyio egotoka ase ensemo eyio ase baria ere gochia kobwaterana amo nabarai bande. Chingaki ochia gokwana nigo batebani buna gose nigo bateba buna Mbache kobwaterana kogenda goikerania bare obokoreri ase ensemo eyio, na kogania gosira gati y'ebinto ase egundi eyio, buna tokomanyigwa nomorikecho korwa ase ekaunti ya Nyamira Paul Kapa Okara. Honorary degree sio ya sio ya kusoma, ni ile tu tuna assess mtu tuone amefanya nini to the community, to the family, to the church, uh, even to the whole country na hiyo ndio inatupea mwelekeo, huyo mtu anastahili apate honorary kiwango gani na upande gani na level gani. Wale wamepata hizi vyeti wacha wakajitambulishe, wacha wakafanya kazi ambayo inaonekana sehemu hii. Mimi najua kwamba ni mwamko mpya katika sehemu hii, na hii ni picha mzuri kwa wale ambao ambao wanataka kujiunga. Kuna process ya kujiunga. Naende eserekari emanye ng'a abanto mbare ase gati gati bagokora emeremo emiya yogokonya eserekari, lakini batakoreti ki? Batamanyiri. So nkaba approach, naboigo naende rende togachungusa chimbwa chiabo korwa magega, tari kera omonto okoegwa honorary doctorate, naki omonto tomaete ng'a omonto oyo tanyabwati koba omotambe, tabwati mafundisho ya obokora ase oborandi bwaye, iga akorania ring'ana ria Nyasaye rire ri'ekeene. Kama leo wameweza kupata vyeti vyao najua wanaenda vijijini kufanya huduma na wanaenda kukua kielelezo njema katika vijijini, na najua pia wanaenda kusaidia wale village administrators, wale assistant chiefs kusukuma gurudumu ya Mwenyezi Mungu, na pia tutapata pale watoto wadogo ambao wamekuwa discouraged with life, pia najua wanaenda kuwasaidia by advising them, na pia wanaenda kusaidia watu ambao hawajamjua Mwenyezi Mungu pia waweze kumjua. Egento ekenene nagokire nkeria buna mbarirete iga nabeire daktari rero, Yeso tiga abakwe timbeti bosa, nakorire emeremo emiya, Omonene ororire ng'a ning'ancheire koba ase egati ya baria bonsi bakoegwa ebinto ebi rero. Okoegwa eshahada kulingana na utendakazi, hiyo ndio the key word ambao tumesikia, kulingana na utendakazi. Leo tumebahatika sana kuwa mahali hapa na kupewa vyeti vya ile kazi tumefanya kwa muda. Nimefurahi sana kwa sababu Mungu ametukumbuka siku kama ya leo ya kwamba tukaweze kuheshimishwa na ni kwa sababu ya ile kazi na